Ke le yo sa wanga. Whekalainga Iesu. E whamangaku mai Iesu nga ia. Ke le ia. E te kusi leo Ioane e te vangadia Ioane. Pese vai meo se furu vai upu. O lo vai mai Iesu. O au. I am. Vai mai Iesu ngāi. I am a good shepherd. I know my sheep and my sheep know me. O hao le leo mambo e le lei. E tu watu e le leo mambo e le lei. Lo na ola mo mambo e. I am. Whamangaku mai e le. Ai sea. Ango ka koka kisiango. E whai mangalo. E whai mangalo e ka koka. O ai Iesu. Whai mai Iesu isu mai. O hao. Sfuto luong ore whai mai. O hao ore upu. O hao ore. I am the true vine. My father is a what? Vine dresser. O hao nei ore vine moni. O lo ta maa o lenga lue vine ia. Mai Iesu. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but through me. Wa nei o le ala, upu moni, ma le ola. E le ala tu lava se tasi le tama. Pe a le ui mai e kia. Ke le o me whamaku ba Iesu. Pa Iesu e whamaku. Ia i ka kuanga he. I hele ke mi ka kei doa Iesu, ai ka kei doa a kore Iesu. Tele la ka ku e do fa penga Iesu. I le kala le ko ki kara ka ka ngo ka. E fouringa mai fa penga le be de fa ni ko ngoi i. E ka ko kusfai ka u ka. Ai fa longo lai ka ka makwai. Malama le ya Iesu. Kusai markala kuspai. Pe yo kamolo pekelu Mai pekelu lang. Me pekelu ka ringo si da Iesu. Pa Iesu. Why not? Me pekelu. You are the Christ, the Son of a living God. O oe o keriso, o le alo, o le atua. Benga ka lama ko ako ko le longa i doa. O Iesu. Pe o le si de le pela len fa malo lo Iesu Sau le pela nga fa mai, sau Iesu me le pela. Lord. Fa no le tracing le pela Iesu. Lord, it even made Jesus. I can't let people Lord us here. When you say something, Lord, someone has to what? Control authority. He le pulli. Ben ai do amor ka la malama le ya Yesu. Le pela le fem. Lord, mai don me kala le pe. If you will, you can make me clean. Dar kala le pe. Ai finga ngalo ye. Ki finga fa maro le pe. Mor ka kala ngo mai wa ko ko ngo do Yesu. E yai le manna le Yesu. Ya. E fa malo lo ma be esje dang le pe. Me ya ka malama. Ko ngor fe au ka yaungi. O le ka va ko le se u kala fa pengi ka kan ngoi. O Yesu ya oi. Ma. O Yesu ya oi. A fai ke oi lo e afaro lo Yesu. Ka fai e do mo Yesu. Ango Yesu re ala. O Yesu le ma moi. O Yesu fa ya onga. O Yesu i de kala re ka kan ka hamni. O Yesu fa ya onga. Anga i dor ke mi bala au mai. Le a o ha. Ngau ma fati. Fa mai. O le na vaso. A makka fa pengar kala. Kusta ko fe kawan. Ai ki kilo ye ko fo i ko ile. Chapter 1. Chapter 4. Verse 1. Fa mai. Ki fa lo kuspa ia mai. Mai o toe a mata o ia. O na a wa. A makanga nga raso. Longa o le mele fe Yesu o le fe da onga. O le fe ya onga. Fōringa mai o le e umi o le fa o umi fa nga fa ya onga Yesu e fu de kala mai. Ua toe a mata o ia.
ona a o. Ai o mai ka ko kusfai ka fai mai. O lea lava aso. Nana ka mi o aso me. Ua o ile afiafi. Donga fōringa me raso a ko arang fai rao. O resipi. Ka rosia ia mam lama ka piti au. Ka lo sia o mam lama ka piti au. Wa ere sini ia fai au. Mere ka fai au. Au ka mai kila. Le motu o tangata. Le au. Uso Iesu ka au so. Po ua mana le au ngare. E ka mai lan mam lama i. Kala le ka fai. Umang fai mai ora. Fai mai lo. Ona feta lai. Atu lea o ia. Ia te ilato. Umang ka umare aso mana fiafi. O ai lau feka lai. Iesu. O fai fui. Ia e mam lama ia Iesu. Feka lai a Iesu. Mea, ka kouo i le siku. Pea whala. Pe makwa ingaru le mea. Whalongo le kakare whai iniso inga le a. I tuk te initiative e o le siku koe. O Iesu. Le whai mai o le Lord. Pea ngo whakuia ako. E eire mea le whale kongu i lau so. Ka no sia o malama da uso. I le awa o ngare whai. Lea wa wheka lai e suka ko wo i le siku. Pe a wha po lale me kupu. O lale me e o a Iesu. Pe wa a le siku. Pe ar ka lale ngawhai Iesu. Ka ko wo. O lai. Moe. La uwo la sa. Ka ko wo whafangu me o lai moe. A la sa lo mali wa whahasu. Sawanga Iesu o aku a whaku me nasa. A ua mariu nasa. Pe e la so. De kala ni kai hau. Fa me Iesu ka ko wo recipiku. Sawa wa fika lai te pule. Ya ngar me de ior fa yau. O le ki do ye fa mai do la ia. Ua la totu ua le moto tangata. Lunga fo dinga mai. I ele fe au de me ele mo mi ele boko ka. Wala wala ko ia o ngara so ako. Asi ka wa ola la wari ela la ko ba. Wa de ke kusi kala fa mai. Wa tu le moto tangata. Yang me de fa le ko riski. Se o le boko ka. Fa lave fa baro lunga Iesu. Ia le si mai nga mai wa fa lo fa. Wa kumu ka fa nga ba ku fe ko. Ia fa oso mai do. O le moto tangata. Kumu o fai kala e fai ko famalo. E o rei do le mai e foi lá bene. Watu ua le moto tangata. Ai o. Mai do na ia kala i. Ua i le baa o ia. Ona latou ave loa le o ia. Lua me ka me. Na wa Iesu le baa. Ala ka o ia. E le o ka o Iesu. Pa mai wala ko ave. Wai le wa pule fai nga malanga keni. Wa so o Iesu. Pa mai wala ko ave Iesu ronga. O le ko ka Iesu le vengol malanga. Mai wala ko ave. O la ko la wa pule le vengol malanga. Ai karo si o la ku fa alongor ka la Iesu le fai. Ka ko wo de siku. Kano sia. Wa o le wa fa me kus tu singais. O la uri. Pe ya le mo fai pa. Ya kama mai da wori de bas. Ya le fa me wala ko ave Iesu. O fa parangi le ia. E fai asinga. E kau de mangingo de masamo. A fa me fa parangi le ia. By my leaving the crowd behind, they took him along, just as he was. Ave Iesu, ile kulanga la Iesu olea, o le whaia onga. Ile malama le ia, ala uso, o le whaia onga kakare la keo. By my, just as he was. Mena o fakwe, ye do le Iesu. A fa pera le fa ya uma. Longa le fa ka ma le fa ki biku.
E rengi va venga fai a onga fai. Ile malama, ile loa ngaru kanga. O fai wa. Ai longa fa longo. Ma de yanga ia fai a. Ai de leila i sam. Me ala le mako. Ya dia pe fa. Ya ora ka yo Yosef. Ora ka muka. Ini mam lama kisam. Ai fa longa fa mai. Ka umar kuskala. Ora fiafi de mena ku por mena. Longa so marea. Mareko. E longa la fo dinga me po gisar bene la au. Ia fenga mala. A lo fe ka lai fa ola. Fe ka lai le pule mai ka ko wo i des ku. Nei se masalo mi ngam. A leva ai da wori ia. O ia. Wala ko ave. O le faya. Ana me ke lo faya. Ma fakia lo. O lan men kapai. Le hao. It is my Lord. He knows Jesus himself has got authority. Ai vala au. O le whai au, whaparangi mai. Teacher. That's the whaparangi a sau inga. Vala au whapenga ia Iesu. Ai karusia ia vala au. Ala lo ke ilo. O le whaao lo Iesu. Lo ke ilo. O le whai au nga le vala au. E whai wawenga. Anga ese se whai au nga le ingi lau lang. Whai au nga ingi lau lang ngar whai au nga. Mka au pulele le ia. Al whai au nga le. Me ia kau whai au. E whai au nga. Wha maroro mai. Ka au whit. Di sami. Ka au whit sa vili. Whai mea. E se senga nga whai au. Pe au ngi ko ken mone ngari whai au. Iesu. Di whai ko ken mo ka ufo ngai a whai au. A whaku Iesu. Oro whai au nga sau mai runga. E whai kore whasiri ere ngi ko ken mone. Ma ia o e whai au ngari. Kansore. Yukai. E se senga nga whai au. Ai leo mam nama rau so. Na me ke don mam so. Wa ve vesi. Yang ada yang fam karak do ko ba ve va ve man. Da luar kala. Wa ve vesi rau so. Panic. Liu fa palang panic. Wa la fa sa mo ngau. Wa aku vale popole. Fa fenga popole re ke ruo ma Yesu. Fa fenga o nga kulang, me ngai kau mai. E ke leo o no Yesu. Mai mau leo o nga nga fa. Sa o lo fa. E fa re ko ngi leo. Le fa ya o nga. Ai o ki ka mi kia o. Ala be ves ka mi kia o nga. Le va nga o Yesu. Ai ko pul be ves. Mai mau leo nga da so a ko so. Karusia ungi fa penga e kari singi ka. Wa fa si. Ke lo sa. E karusia o nga. Ia nga o. Angar ko nga kare le mai. Ya le ropo ko lo io aso fa da. De ku lo mo ko ka se avera la wori io po ma mo ke lo ga o nga yo fa ka oko. E uma karango Yesu ko so Yesu fa ma mlamba la wori ia. Ale harun malang. Kwa le do po Yesu le kio. O kia. Mai wa ko mai la le fa. Le matangi. Ifa manga. Susu enga ya. Biar kala ka kai kai de ke le fa yasa. E de si ngo ngi. Ar fa makalang ar bele. Em ka kia. Le mele nga ngure fa. Fe mai mo nga au kaf. It's like a tunnel. O le pofo i le fa ma mo nga mai karwanga. Professor ma nga de. Fe mai o le fare ese fo i le fa. Fe karanga. Ya. I'm not telling you to aka. Wa e o le siku e no ka ua mai. Po le sa o mafu anga nga o. Pa wa kala Yesu ka ko o le siku. I ke vo sa visi va pena o de siku e o ama. It didn't mention here. Le fenga ke muso ke kanu ke le le ngo fuanga le ngo ye. Anga no fam kar ba i mai ka ko. Kus fai ka o den fai ka. A fa mai fa de ko. Ke le ko.
Dia la wanga a yelo. Mai ua. Ua whainga ba. Mai Iesu. Or fesidi danga mai. Ua whainga ba. Alanga fesidi po whena i Iesu. A whamere karare mai. A o ia. Whena ia. O i le tau muri o lo tō whā i le alunga. Ia le lupo vai vai Iesu le hau. Po se mea whapenga. Ai whawhangu lo la wari i. Whawhangu lo la wari i le maukongu. Se vai whangu o Iesu. Kumano Iesu lan mea whai. Ka haufi. Le makaki. Ka haufi le mai. E le upu ngai. E whao ngā i ngā e Iesu. Whaalo longo ia. E le upu ngai whao ngā i ngā Iesu. Whaalo longo ia. O le upu ngai whao ngā fo Iesu. Inga uang kuringa ngā leanga. I le ko inga le ka maare ngā sa me whafo su. Ngā ko kau mai. Ngā i ngā le. E le verse i le. Koruiva. Vai whai koruiva. Whai mai. Ona whetalai atu lea o ia. Ia te i lātou. Le ai. Ona wawau atu lea o Iesu. Ia. Se whai kau meni vai ngana. Ia. O le upu la, o le mele o ke whikarongo koe. Le upu ngā whaalolongo ia. Le ngā whao ngā Iesu i whamaalolonga kuringa o ke mongi ar ko inga rea. La mo koe whao ngā Iesu i ke minsau ele wha. Longa langa recognize Iesu le mele kupu i le whale sa. A whai o le ngā whao ngā Iesu i kuringa o le anganga le rakari. Whaalolonga le mai. Be quiet. Longa fōringa mai e yeise mele i kua le wha. Le a mai a le wha. Anga he mua nganga le anga. O le opura le whanga i e Iesu i. Ai wani wha modango. Ia le i le. Le i le. Mua. Mareko mua lorima. So e whai kau mai le vaenga. O na vavau atu lea o Iesu i a te ia. Ua whape atu. I nā whaalolongo ia. Ia. Whauringa mai eisi anga ngare i le mene ngā whare pōre. A whai o le whao ngā Iesu i le upurea. O le whao ngā Iesu i ke ni kāwhi. Whaalolongo ia. Be quiet. Ia o mea nā ia le. O ni mamla morga ka whai. Kwa i mamau ala man mawhawhora ka whai. Anga o leo whambai, wala ko a vea Iesu. E lei whanongor ka la Iesu. O le maramlama na hei, whai, masangi, e doa lua na sam. A he lei doa la koe ngā mea. Po le alisa urisa vidi lei, po a mai e mangi anga danga pia. Satanic. Power i koe, me whai. Ai mawhai Iesu ka. Ia len ka whai Iesu maka. O le mea ka hua le i. Whaangoa le mea. E whaalongo le makangi. Mare vai. Ia Iesu. Ai le whaalongo le so. Longa fōringa mai anga e rea o nga Iesu le whamei. Ai ei taringa ya. Whaalongo ia. Le fōinunga o nga o nga e whamei. Ai ei karinga whaalongo ia. Whamei Iesu ka koua o le siku. Nga whaalongo si sura uri i. Ia ale o ka hawhi Iesu makangi. Longa e ka ringa o makangi. Nga whaalong. Ka hawhi le Iesu pe makangi pe. Ale whain whekarenga Iesu i la wari ia. Ai o saura whan mea pisi so. A pawar ka whekarenga Iesu ka kou i le si tu. Oma. Po rar koe ngā mea kupu. Pe ar whau ka wharwa. Pe arurunga. E oa. Anga oai.
o Iesu. Ka ke whaamoe uma. Iesu. Mea whaku, ia lava lo Iesu, maftianga mea uma, ka ko whaamoe ia ao o Iesu. Ai misi lo ia me lo de ako konga i do. Ma lo de whaalongo i whikalanga Iesu pe lewa mai. I am. Wow. I am. Whaare kohu lo manu. E umara le aso. O mai maure a onga rinwhai. Ia. Ako mai do i lalo. E whawera ko kaya. Whawera ko kaya. Leo whawe. Wa a umarong ka hau whire. Me makangi mene. Longa nara si mena whai ora. O ke ngia lo mana wari ia. Ana ngau ke ngia Iesu. O ina le whamakala mai ai. Maku hai le i no whamar whisiri. Nara whisiri le i whamai. Ia, nara whamai. Po ai la malene. Whai au aonga. Whai ke lo mea. Whamai. Po ai la malene. O ngana mawhawhawla iei. O Iesu. O le whai aonga. He's not a Lord. He didn't have a control authority to do so. Anga ai kango sua dikisa bit make our Lord. Ala kango mai sa master, a ruler. O le pulle. Me nga le misi. Le lefa me fesi la wadi. Po ai la wadi. Wa umanga fefefe. Afa. Awa fefefe ya Yesu. Kau kira kala. Kalu ele le mana badawa. Wa anga mana malama ya o Yesu. Ele yo o mai. Le ala o manginga fefefa. Awa fefe ya Yesu. Mai po ai ele ne. Wo ole makangi mai uskai. Ai sea. Le malama. E karesia fa mole. Ya kako mana malama mai Yesu. Awang i whapika ko lau soora. Whewai ma Yesu, wa o Yesu, whai e au au. Ai ho whare test. Ware mere ka o kofonga. Ango Yesu e kofo, a sakangi. E wha oso oso. E tempi o e sakangi. Au Yesu, rea kua. E kofo e, le wo whare kofonga. O pasi kouro. Leo so. Feo, Ma wo ia Yesu mai o po ai ele. Ale fi wai mai Yesu. Se hawa o ngare lei mo tātou deo. Ia ei noa lei Yesu. Anga ei polo mise Yesu le wheme ya kako. Te mau ka o le polo mise le Yesu ya. Anga ei polo mise Yesu wheme mo kako. Mai ya le ala wale i nuharo. Wa pēra le polo mise Yesu na wale. Ioi. Mai me Yesu. A fai foi o te anu. Ma sa uni se mea e no fuai o tō. O te toe sau. Nere i kupu mea. Ia a koro ka konga Yesu. Anga promise is promise. Mai a fai foi o te anu. Ma sa uni se mea no fuai o tō. O te toe sau. O te talia foi o tō. Ia whaatasi mau. Ina ia iai o tō i le mea o te iai ha. Pera ngau o Yesu. Ngau Yesu o kakoro. Kakou. Mga e whaakasi mai. I lea. Le ola e whaamawha. Ka lo whai. A whai la kuranga le umaso koru le au ngai le mamnam. E sen me whaakasi e. Malama mo Yesu. Malama le. Ia. Sia o nga mo i tātou le ni taha.
Ia a umi ke foi pe wa. Ia mai foi pu ko si faru ngai ke o desse sa. Ia wa ke wa umi fa pe so di wa umi foi pe ka umi e be ra di. Ia ai ka hu e ka ku fe au ni ta. Ia to lo si fio Yesu. Ma ka ku nga ma we e ko e foi ma Yesu. Fa manuia le tu lo to ni ta. Yo valo matou ta mama tu ti fafta ya ti oi. Fafta ilo so ni mai. Fafta ilo fa matala mai ma. Fa ilo mai la wa fio ma hola. Matou ti fa so ni ta. Fafta ilo wa mai ya nga mo i matou. Ia matou lo ai o le pure ao me uma. O ia ile fa tonu me uma. Ia vi ia lo so pa. Whamanuia mai oi toi vaenga o mātou mafutanga. Whamanuia mai oi le nei aso mou tangata. I lau suafa Iesu. Amen.